Ուրբաթ կատարուեցաւ Հոյիթա Լիբանանի պաշտօնաթերթ Ազդակ օրաթերթի նորակառոյց խմբագրատան բացումը Պուրճ Համուտի Շաղզոյեան կեդրոնի առաջին յարկին վրայ, որ նորոգուեցաւ Սարգիս եւ Ժիւլի Պուտագեաններու նուիրատուութեամբ։ Ազդակ-ի խմբագիրներէն Խաչիկ Մուրատեանի բացման խօսքէն ետք ցուցադրուեցաւ Ազդակ-ի 78 տարիները ամփոփող Երկիր Մետիայի Լիբանանի գրասենեակի պատրաստած վաւերագրական ժապաւէնը, որմէ ետք խօսք առաւ Ազդակ-ի տնօրէն Շահան Գանտահարեան, որ մատնանշելով ներկայ պայմաններուն ըսաւ, որ թէեւ արհեստագիտութիւնը իր արագընթաց ամէնօրեայ նորարարութիւններով կը դիւրացնէ մամուլի աշխատանքը, սակայն նոյնքան կը դժուարացնէ հանրային կարծիքի ձեւաւորման գործընթացին վրայ մամուլին ունեցած ազդեցութիւնը։ Ան աւելցուց ըսելով, որ հայ մամուլը այսօր միայն լուր հաղորդելու չէ կոչուած, այլ գաղափարական դիմագիծ շեշտելու, առաջնորդող յօդուածներով հայ ընթերցողները ուղեւորդելու եւ վերլուծական գրութիւններով հայ քաղաքական միտքը արթուն պահելու։ Հոյիթա Լիբանանի Կեդրոնական կոմիտէի անունով խօսք առաւ Յովհաննէս Թասլաքեան, որ գլխաւորաբար անդրադարձաւ դաշնակցական մամուլի դերին եւ անոր կողմէ ջատագովուած ազատութեան եւ ժողովրդավարութեան գաղափարներուն, ազգային ինքնորոշման գիտակցութեան սերմանումին եւ ամենէն կարեւորը՝ ճշմարտութեան հասնելու մնայուն ձգտումին։ Իսկ Հոյիթա բիւրոյի անդամ Վիգէն Յովսէփեան իր խօսքի մէջ ըսաւ, որ պէտք է խոնարհիլ Ազդակ-ի հիմնադիր սերունդին յիշատակին առջեւ, որովհետեւ թէեւ այդ սերունդին ներկայացուցիչները այսօր չկան, սակայն Ազդակ-ը հասցուցին հոն, ուր որ է այսօր։ Ան աւելցնելով ըսաւ, որ Ազդակ օրաթերթը իր կայքէջով դարձած է մամլոյ փնտռուած ներկայացուցիչը աշխարհասփիւռ հայութեան կողմէ, մէկ խօսքով ան դարձած է լիբանանահայութեան հայելին, որու մէջ իւրաքանչիւր լիբանանահայ իր մտածումներն ու առօրեան կը տեսնէ։ Ապա իր սրտի խօսքը փոխանցեց Ազդակ-ի վերակառուցուած խմբագրատան նուիրատու Սարգիս Պուտագեան եւ վերջապէս Գեղամ եպիսկոպոս Խաչերեան ողջունեց եւ գնահատեց Ազդակ-ի համար զոհողութիւններ կատարողները եւ բոլոր անոնք, որոնք ներկայիս կ'աշխատին օրաթերթի գոյատեւման եւ բարգաւաճման ի խնդիր։ Լորիկ Սապունճեան, Մարգար Թումայեան, Երկիրն այսօր, Պէյրութ։